guys, salam sehat, selamat siang, selamat jumpa kembali kita dengan akun saya Mario Saban. Saya di sini sekarang berada di salah satu air terjun yang sangat indah, yang terletak atau terdapat di lokasi Liang Melas ke atas, Kecamatan Sukabulu, yang berbatasan dengan Pinanga. Guys, inilah dia air terjunnya, sangat keras dan sangat indah sekali. Dan di sini ada beberapa orang mandi. Air terjun ini sudah sepantasnya untuk diperhatikan pemerintah Kabupaten Karo bekerja sama dengan Dinas Pariwisata ataupun juga dengan pemerintah pusat agar akses objek wisata ini dapat dikembangkan. Air terjun ini terdapat di tengah-tengah hutan lindung daerah Pulau Tebu. Dan akses menuju jalan kemari sangat sulit karena kita melewati jalan setapak, jalan yang sangat terjal, turun-turunan. Begitu juga nanti kalau mau pulang, kita juga jalan mendaki dan memegang tali. Inilah dia guys, seorang teman kita pemandu membawa kita kemari. Oke guys, semoga air terjun ini depannya dapat diperhatikan oleh pemerintah pusat, di mana jalan ke Liang Melas ke atas juga sudah dibangun oleh pemerintah Jokowi, dan Bapak Presiden Jokowi sudah datang kemari pada saat melihat kebun jeruk. Salam sejahtera, salam manis, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe ya guys.